Donc, la fonction f6 de x, c'est tangente hyperbolique de 1 plus x au carré. Tangente hyperbolique, elle est définie de R dans moins 1, 1. Ouvert le moins 1 ou le 1. Où elle est strictement croissante, définie, et donc elle a une fonction, elle est bijective, et donc comme elle est bijective, elle a une fonction réciproque. Ou la fonction réciproque, c'est arc tangente de x. Ou arc tangente de x, c'est l'axe, c'est de moins 1 vers R. Donc la fonction tangente hyperbolique de x, qui est la tangente, tangente تكتب بدالة السينوس والكوسينوس tangente hyperbolique تكتب بدالة SH ou CH. Donc هاد الكتيبة quand on la simplifie كي نحو 2 ونخرجوا عامل مشترك نجمو نكتبو TH de x tangente hyperbolique نجمو نكتبوها expo 2x moins 1 sur expo 2x plus 1. Très bien. La dérivée, alors, soit on peut dériver maintenant, soit on dérive maintenant. On préfère dériver bhadou, c'est plus facile. Donc, th de x, la dérivée de th de x, normalement, c'est la dérivée de sinus hyperbolique sur cosinus hyperbolique. Ou hada prime, درنا شحال من خطرة, u prime v moins v prime u à la v au carré. Donc, ça va donner sh x prime. Donc, la مشتقة à sh, il y a ch. نكتبها directement, ça donne ch x fois ch, علاش fois ch المشتقة تاع هذه c'est ch fois ch u prime v, donc هذا c'est u prime وهذا v moins v prime u moins v prime u المشتقة تاع ch تعطينا sh ثاني donc moins v prime u, v prime تولي SH والU هو SH تما SH au carré. ما ديتايتهاش باش مابقاليش بزاف بلاص sur CH de x au carré. دونك حنا الفرق واحد اخر ثاني مع الدوال المثلثيه كيما السينوس والكوسينوس. السينوس والكوسينوس كي تشتق السينوس يعطيني الكوسينوس، كي تشتق الكوسينوس يعطيني ناقص السينوس وهي رايحه نديرو دائره. هنا ما كاش الاشاره، هنا الاشاره ما تتبدلش. تشتق الاس اش يعطيك سي اش، تشتق سي اش يعطيك الاس اش. هذيك علاش جايين بلو فاسيل. دونك tangente hyperbolique, la dérivée de la tangente hyperbolique de TH هذه تولي CH au carré. CH au carré ناقص SH au carré تعطي لي واحد. دونك CH au carré enfin ما تعطيليش واحد. دوك نشوفوا شحال تعطينا. divisé par CH au carré de x. دونك نفكركم بالكوسينوس والسينوس. في الكوسينوس والسينوس واش عندنا؟ عندنا كوسينوس كاري de x plus sinus carré de x تعطينا شحال؟ تعطينا 1. نداري من هذه نخرجوا العلاقات الاخرى. دونك CH carré de x moins SH carré de x شحال تعطينا؟ دونك تعطينا 1. هذه ديما نشفاو عليها. في الكوسينوس والسينوس الاو كاري تاعهم الجمع تاعهم يعطينا واحد. في الكوسينوس والسينوس هيبربوليك الجمع تاعهم بلوتو الطرح تاعهم يعطينا ثاني واحد. دونك هذه طونجونت هيبربوليك المشتقة نكتبوها تساوي شحال؟ تساوي دونك هذا كاع راه واحد على سي اش دو اكس او كاري. علاش راني نقول لكم هذه؟ باسكو راح نستعملوها في هذه المشتقة ونستعملوها في تقريبا كاع المشتقات. سوري بوتيتر ايكال ثاني لحاجة واحدة أخرى. نجمو هنايا نبعدوا المقامات. واش تولي لنا؟ كنا نجمو ثاني نديرو هكا، نحلوا هذا المقام يولي سي اش على سي اش يروح معاه، هذا يولي واحد. سي اش وكاري على سي اش وكاري واحد، وهذا ناقص سي اش اس اش وكاري على سي اش يعطينا طونجونت. معناها تولي عندنا هكا سي اش وكاري دو اكس سور سي اش وكاري دو اكس موان اس اش وكاري دو اكس سور سي اش au carré de x. Et donc CH sur CH égale à 1, SH sur CH au carré c'est tangente hyperbolique. Donc tout les 1 moins tangente hyperbolique de x. Voilà, donc c'est comme un petit rappel pour pouvoir travailler ma tangente ou pour pouvoir dériver tani. Donc on va essayer de dériver. On va voir le domaine de définition. 1 plus x au carré, elle est définie quel que soit x dans R.
1 plus x au carré est défini quel que soit x dans R. Donc, tangente hyperbolique de 1 plus x au carré معناها اللي راه بين القوسين 1 plus x au carré لازم يكون ينتمي ل R باش 1 plus x au carré ينتمي ل R محققة من أجل كل R. Donc, df est égal au x appartenant à R tel que 1 plus x au carré appartient à R. وكان جا زعما هذا يروح من moins 1 ل R وكان جا arc tangente hyperbolique وكان جا arc tangente hyperbolique معناها من moins 1 يروح ل R معناها هذا اللي راه بين قوسين لازم ينتمي لناقص 1 1. حنا هذا كساهل تسمى df يساوي R خاطر هذا 1 plus x au carré ينتمي R من أجل كل أعداد x الحقوق بلوتو الشروط محققة. دونك دوكا نسيو نشتقو الدالة تاعنا. دونك كي نحبو نشتقو TH de 1 plus x au carré واش يعطينا؟ راهي دالة مركبة راهي من الشكل tangente de u de x prime donc est égal à 1 sur ch de u de x, هذه صحيحة هذه كاع نخمولها. Donc ça c'est la première étape. Donc tangente hyperbolique de ux c'est 1 sur ch de u de x. On l'a prouvé. شغل شفنا هنايا شفنا x عاودنا ب x. Mais هذا غير كافي. هنا هذا الاشتقاق راه غلط علاش؟ خاطر هذه راهي دالة مركبة fois u' de x. Avec bien sûr ch de u de x différent de 0. Donc هنايا هذه qu'est-ce qu'on va donner كي نشتقوها 1 plus x au carré تولي 2x donc ça donne 2x sur ch de 1 plus x au carré. La fonction numéro 7 f7 de x égale à ln ch de x. Alors كيفاش عرفنا ln ln c'est une fonction elle est définie de 0 plus infini. Ça veut dire que اللي يجي لداخل تاع ln هذاك لازم يكون موجب وما يساويش صفر لازم يكون موجب تماما وما يساويش صفر. Donc حنا précédemment normalement شفنا الاشاره تاع ch de x. ch de x راهي داله موجبه. علاش داله موجبه؟ خاطر جدول التغيرات تاعها في جدول التغيرات تاعها من زائد ما لا نهايه تهبط لواحد ومن الواحد تطلع لزائد ما لا نهايه صفر ناقص ما لا نهايه زائد ما لا نهايه. هذيك فاش عرفناها كي اشتقينا ch كي نشتقو ch تخرج لنا sh sinus hyperbolique معناها expo x plus moins expo moins x على 2 وكي ندرسو إشارة تاع expo ل x ناقص expo ناقص x على 2 تخرج لنا إشارة متناقصة ومن بعد متزايدة. علاش؟ إشارة سالبة ومن بعد إشارة موجبة ومعناها الدالة خطرة متناقصة خطرة متزايدة. Donc هذه expo x moins expo moins x sur 2 elle s'annule pour x égale à 1. Pour x égale à 1. Normalement, c'est x... Non, égale à 0, pardon. Oui, pour x égale à 0. Qui n'a pas de 0, ça fait 1. Qui n'a pas de 0, ça fait 1. مع moins, moins 1. Et donc, ça fait 0. تسمى اللي من قبلها يجي اللي يجي من قبلها يجي سالب واللي يجي من بعد يجي موجب. هذه باش درسنا الإشارة تاع sh. Donc, vu que ch من زائد ما لا نهاية وهنا نحسبوا لي ليميت. Donc, la limite في le plus l'infini هنايا تعطينا plus infini وهنا تعطينا 0 باسكو تولي exponentielle تاع moins l'infini والعكس تاع في plus l'infini هنايا تعطيني 0 وهنا تعطيني plus infini. Donc, من أجل كل x من R quel que soit x de R quel que soit x appartenant à R ch de x supérieur ou égal à 1. ch de x supérieur ou égal à 1. Vu que ch de x supérieur ou égal à 1, ça veut dire que nous نحطوه في ln. Donc, la fonction, elle est bien définie. Donc, on a df7 égale au x appartenant à R tel que ch de x ch de x يكون supérieur strictement à 0.
CH de x, il est supérieur strictement à 1. Il est supérieur strictement à 1. Min ajl quelle valeur? Min ajl toutes les valeurs de x. Donc df7 égale à r. علاش égal à r? Parce que CH ديما موجب خاطر CH كبير ديما كبير ولا يساوي الواحد. Très bien. Donc, domaine de dérivabilité, ما كاش مشكل. Est-ce qu'on peut dériver هاد الدالة ln CH de x. Donc ln u هي u prime على u. Donc ln CH de x راهي من الشكل ln u. Donc هي u prime على u ou u prime. CH prime هي SH de x sur CH de x. وهذه باش تفكركم TH de x, tangente hyperbolique. Ou ça, tangente hyperbolique, qui m'a renouvelé في الرابel. إذا arc tangente hyperbolique من moins 1, 1, r, ça veut dire que tangente hyperbolique من r moins 1, 1. كما كان الحال. خرجنا في le même domaine définition. On a même pu vérifier. Ensuite, on a f8 de x. Alors, f8 de x, c'est la fonction arc ch de x pour x. Arc ch de x pour x. Anna, je veux connaître le domaine de définition tahadi. Mais j'ai le tarif taha. C'est les x appartenant à R tel que. Alors, tel que quoi? Arc ch. لازم يكون بين قوسين يكون محصور ما بين moins 1 1. علاش اختار arc ch معرفة في هذا المجال. Alors, ورا ch تاعنا arc ch plutôt 1 plus l'infini. يعني خلط مع arc cosinus. Arc cosinus هو اللي لازم يكون معرف ما بين moins 1 1. Donc l'arc ch يكون 1 زائد ما لا نهاية. معناها يكون أكبر أو يساوي الواحد. أكبر أو يساوي ماشي أكبر تماما. أكبر أو يساوي الواحد. Donc x appartenant à R tel que x pour x supérieur ou égal à 1. Donc لازم نحلوا هذه المعادلة. x pour x supérieur ou égal à 1 في زوج موجبين نجمو ياك الاكسبونونسيال ديما موجبة. اكسبونونسيال ديما موجبة. دونك نجمو نابليكيو عليها الالن. وهذه نورمالمون واحد تفكركم بحاجة. فوايي هنايا فونكسيون ريسيبروك ايتترا كيما رانا نديرو من الصباح. On va appliquer الالن. من قبل ما كناش ننتبهوا لها في الليسي ايتترا نشوفو نقولو بلي الالن يروح مع الاكسبو. دوكا على بالنا علاش الالن يروح مع الاكسبو. L'une est la réciproque de l'autre. Donc تركيب تاع دي فونكسيون ريسيبروك يعطينا ليدونتيتي اللي هي x. كي ندخلو الالن هنا يعطينا x و ln 1 ln تاع واحد هو 0. Donc df égale à donc df8 égale à r plus égale à 0 plus l'infini. Voilà. Maintenant, on va dériver, enfin, domaine de dérivabilité de arc ch x pour x. Comme tu vois, on a arc ch de f de x. Le domaine de dérivabilité de c'est 1 plus l'infini. لازم la fonction هذه تكون تنتمي ل 1 plus l'infini. Mais هذه الخطرة ال 1 ما يكونش داخل. Donc هنايا sûrement راح تكون عندنا ل 0 ماشي داخل. On va effacer. On sait où نكتبوها. Ensuite نشتقوها en suivant la règle. Donc ce sera f' de x sur racine f carré moins 1. وهنايا عندنا 1 plus f carré x. وهنا 1 moins f carré x. C'est la seule اللي مبدلة. ماشي كيما في الكوس arc cos و arc sinus. arc cos arc sinus كنا نشوفو بلي تخرجنا 1 moins f au carré moins وبعدها 1 moins f au carré. هنا 1 plus f au carré. Donc هادو سيو تحفظوهم. Il n'y a pas de méthode باش تشفاو عليهم.